Caitlyn Crayford yw enw fi a dwi'n cynrychioli Menter Dinefwr a gofal plant. So mae dydd fi'n cynnwys fel 2 elfen. So mae 'da fi'r elfen gofal plant ble fi'n trefnu fel clybiau gofal, creu anfonebau i'r rieni talu am plant nhw i'r clwb. A wedyn mae'r elfen cymunedol ble fi'n neud gweithgareddau a fi'n goffod trefnu pethau fel stori a chrefft a chwarae yn ei bendod. So nes i graddio prifysgol Gorffennaf diwetha a o'n i ddim yn hollol siŵr beth o'n i eisiau gwneud. So o'n i'n gwybod o'n i fel moyn gweithio 'da plant. So oedd swydd yn mynd yn Menter fel swyddog plant a theuluoedd a o'n i'n meddwl, mae'n rhoi go i hwnna. So o'n i'n meddwl, a 'na beth nes i amdano fe i cael bach o experience gweithio 'da plant. Bydde fi'n gweud, mae gyda ni 2 cwmni nawr o dan o'r Menter, so mae gyda ni trywydd, ble mae gyda chi cyfleoedd i gweithio yn y byd cyfieithu. Mae gyda ni gofal plant, ble ni'n gwneud clybiau gofal, so os chi moyn dod mewn i gweithio yn yr adran plant a theuluoedd, digon o cyfleoedd fyna i gweithio mewn clybiau, a wedyn mae gyda ni siop cyfoes, so os chi'n ffansio bach o gwaith siop, mae 2 siop dyn ni fan hyn yn Hengwrt yn Llandeilo a yn Rydaman. Mae jyst yn lle mor cartrefol i weithio, pawb yn dod mlaen yn mor dda gyda'i gilydd yma. Fi hefyd yn byw yn lleol, so mae mor gyfleus i fi fel cerdded i'r gwaith a mae jyst yn ardal mor neis i weithio fyd. Mae'r cymuned yn mor clos yma, fi'n teimlo fel mae jyst yn cyfle mor dda i siarad Cymraeg o ddydd i ddydd, ble falle os ni'n gweithio yn Lloegr neu even fel Caerdydd, falle bydde fi ddim yn cael y cyfle hyn. So fi'n teimlo fel pawb hefyd yn nabod ei gilydd yma, fel ti'n cerdded lawr y stryd a ti'n wastad yn gweld rhywun ti'n nabod a mae jyst yn lyflu yma. Wel, yn amlwg fel yn gweithio i'r mentrau iaith, mae rhaid cael Cymraeg, so mae hwnna wedi bod yn fel given, ond fi'n teimlo fel mae'n mor bwysig i cael y Gymraeg a just pryd ti'n mynd neu pethau o ddydd i ddydd, fel mae'n jyst yn mantais i cael y iaith arall a fel eis i bant i Caerdydd i prifysgol. O'n i yn siarad Cymraeg pryd o'n i yna, ond fel fi'n teimlo fel o'n i ddim yn siarad eisiau gymaint a beth fi yn prif i gytre. So mae wedi bod yn rili neis i fel dod adre a gallu siarad mwy cyson. So mae wastad yn mantais i cael y iaith, basically.